Moakãha peteĩha. Mateo marangatu. Jesús ypykuerakue. Ko'ãva hína umi Jesucristo ypykue. Ha'e David ha Abraham ñemoñare va'ekue. Abraham, Isaac ru va'ekue. Isaac, Jacob ru ha Jacob katu Judas ha tyvyrakuéra ru. Judá, Fares ha Zera ru. Ha isykuéra Tamar. Fares, Esrom ru. Esrom, Aram ru. Aram, Aminadab ru. Aminadab, Naasón ru. Naasón, Salomón ru. Salomón, Booz ru. Ha Booz sy Rahab. Booz, Obed ru ha isy katu Rut. Obed, Jesé ru ha Jesé mburuvicha guasu David ru ha isy katu Urías rembirekore. Salomón, Roboam ru va'ekue. Roboam, Abías ru. Asá ru. Asá, Josafat ru. Josafat, Joram ru. Joram, Ozías ru. Ozías, Jotam ru. Jotam, Ahaz ru. Ha Ahaz, Ezequías ru. Ezequías, Manasés ru. Manasés, Amón ru. Amón, Josías ru. Josías, Jeconías ha tyvyrakuéra ru. Upérõ Israelguakuéra ojererahava'ekue tembiguái ramo Babilóniape. Upe rire ouva'ekue Salatiel, Jeconías ra'y, ha'e Zorobabel ru va'ekue. Zorobabel katu Abiud ru, Abiud Eliaquim ru, Eliaquim Azor ru, Azor Sadoc ru, Sadoc Aquim ru, Aquim Eliud ru, Eliud Eleazar ru, Eleazar Matán ru, Matán Jacob ru, Jacob José ru, ha José María ména. María hína Jesús hérava Cristo sy. Upéicha jajuhu oĩha 14 ñemoñare Abraham guive David peve. 14 David guive Israelgua Babilóniape ojereraharamoguare peve. Ha 14 avei upe guive ou peve Cristo. Jesucristo oúramoguare. Jesucristo oúramoguare kóicha va'ekue. Isy María ome'ẽma iñe'ẽ omenda hag̃ua Josére, ha oiko mboyve oñondive, María ojejuhu hyeguasu Espíritu Santo rupi. José katu kuimba'e ijoheipyréva nomoherakuã vaiséi chupe. Oheja reise mo'ãnte chupe avave oikuaa'ỹre. Ko'ã mba'e ombojere aja iñakãme ojehechauka chupe iképe Ñandejára remimbou ha he'i chupe, José, David ñemoñare, ani rekyhyje reraha hag̃ua nde rembirekorã Maríape. Pe mitã ha'e oguerekótava niko Espíritu Santo pu'aka rupi ou. María imembýta ha rembohérata pe mitã Jesús. Ha'e hína upe oguenohẽtava heta guápe hembiapo vaikuégui. Ko'ã mba'e ojehu oiko hag̃ua. hekoitépe upe Ñandejára he'iva'ekue maranduhára rupi. Kuñataĩ imarã'ỹva hyeguasúta ha imemby kuimba'éta. He'iséva Tupã ñande ndive. José opáyvo ojapo Ñandejára remimbou he'ihaguéicha chupe ha ogueraha hembirekorã Maríape. Oiko'ỹre oñondive imemby ha José ombohéra Jesús.